Тутарстанри Элкел районӗнче ҫӗнӗ Сӑвар крепоҫ ҫӗкленме пуҫларӗ. Ку вӑл мӗнпур чӑваша сӗм авалхи тымарӗсем ҫинчен аса илтерсе тӑракан сӑваплӑ вырӑн пулӗ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Куҫ умӗнче пиллӗкмӗш ӗмӗрти хунсен пуҫлӑхӗ Атилла тӗрӗк халӑхӗсемпе тӗрлӗ ҫар ушкӑнӗсене пӗрлештерсе Кавказран Атӑл енне куҫса пынӑ тапхӑр сӑнарланать. Кунти ҫӗрсене йышӑнса Сӑвар тата Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗсене никӗсленӗ вӗсем. Пӑлхар вырӑнне халӗ пурте тенӗ пекех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах 90 гектар йышӑннӑ Сӑвар манӑҫа тухма пуҫланӑ. Ҫакна шута илсе Сиктермере ҫуралса ӳснӗ Иван Казанков пуҫарӑвӗпе иртнӗ ҫул вӗҫӗнче ял пуҫӗнче крепоҫ тума пуҫланӑ. Акӑ, мӑнаҫлӑ стенан пӗрремӗш кирпӗчне хума та вӑхӑт ҫитрӗ. Сиктермесем ирех хӑмла сӑри вӗретсе халӑха нимене чӗнчӗҫ. Ӗҫе пуҫӑнас умӗн сумлӑ ватӑсен йӑлипе мӑчавӑр ҫӳлти турӑран пехил ыйтрӗ. Ҫак ырӑ та сӑваплӑ ӗҫе туса пыма пире пулӑшса пыр. Сирӗн умра пуҫа таятпӑр. Аслӑ ӗҫ умӗнхи сӑваплӑ йӑлана пӑхӑнса пухӑннисем сцена ҫине пил сӑмахӗсемпе тухрӗҫ. Ырӑ шухӑшпа, ырӑ сӑмахпа каласа, ырӑ ӗҫсем туса пулас ӑрӑва хисеплесе ҫапла пехиллетпӗр. Тӑван ҫӗршыв сӑвар чӑвашсен чӗлхи, йӑх-ӑру ҫырулӑхӗ тата Сартӑш йӑл-йӗрки яланах вӑйланса аталанса пыччӑр. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Валерий Клементьев Чӑваш Енрен килнӗ сумлӑ хӑнасемпе пӗрле республика Пуҫлӑхӗн салам ҫырӑвне илсе ҫитерчӗҫ. Пӗрин хыҫҫӑн тепри ҫак кӑкшӑма пехил сӑмахӗсемпе шӑрҫаланӑ хут тӗркисем ячӗҫ. Ӑна пулас ӑрусем валли упраса хӑварас тӗлӗшпе крепоҫ хапхи ҫумӗнчи башньӑн стенинче ятарласа хатӗрленӗ вырӑна лартрӗҫ. Унтан икӗ хут броньӑланӑ кантӑкпа хупларӗҫ. Ҫак хулана паянхи кун тӑвас пирки халӑха пӗлтеретпӗр пулсан, ҫитес вӑхӑтрах нумай те вӑхӑт иртмӗ. Ҫакӑнта хула пулсан ӗнтӗ, крепость пулсан ӗнтӗ, пӗтӗм регионти чӑвашсем ҫакӑнта килсе ҫӳреме пуҫласан чӑвашлӑхӑн пурнӑҫӗ пулать тесе шутлатпӑр, чӑвашӑн хаваслӑхӗ пулать тесе шутлатпӑр. Ҫав вӑхӑтра пирӗн чӑвашсем пултаруллӑ хастар чӑвашсем ҫак чӳлмеке уҫсан вӗсем пӗлӗҫ, пирӗн халӑх мӗнле пуян пулнӑ, хастар пулнине, пӗрле пулнине пӗлӗҫ. Ҫӗнӗ хулаш ҫирӗп пултӑр тесе ваттисем чӳк турӗҫ. Асамлӑ кӗлӗ сӑмахӗсене каласа пулас стенан малтанхи кирпӗчӗсене хума пикенчӗҫ. Историлле тӗлӗнмелле пулӑм ҫак самантра авалхи чӑвашсен сӑвар-пӑлхарсен ҫӗнӗ крепоҫӗн пӗрремӗш кирпӗчӗ курӑнать. Пухӑннисем кирпӗчсен хушшине юлакан раствор ҫине ҫутӑ ӗмӗтпе тимӗр укҫа пӑрахма васкарӗҫ. Пархатарлӑ ӗҫре кашниех ырӑ йӗр хӑварасшӑн. Яланах хӑватлӑ, маттур, пултаруллӑ пул. Кунта эпӗ пӗрремӗш хут чӑнах та тӗлӗнмеллипех тӗлӗнтӗмӗр. Никӗс хыврӗҫ ҫӗнӗ хула валли, ҫӗнӗ Сувар хули пулать ӗнтӗ. Паллах, кунта хальлӗхе пӑхсассӑн тӗлӗнмелли нимӗн те ҫук пек пулӗ ӗнтӗ. Анчах та ман шутпа эпир тепре килнӗ ҫӗре ҫак хула ҫуралса лартнӑ ҫӗре килсессӗн кунта тӗлӗнмелле илемлӗ пулать пек туйӑнать. Калама ҫук пысӑк пулӑм. Куртӑмӑр, тӗлӗнтӗмӗр, хумхантӑмӑр. Эпир мухтанатпӑр. Пирӗн чӑвашра чӑннипех те вот Петӗр Хусанкай йӑхӗнчен тухнӑ Иван Иванович Казанковшӑн. Мӗншӗн тесен вӑл ҫак япалана пуҫарса яман пулсассӑн, паллах, ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшлӗ япала пулмаҫҫӗ ҫакӑнта. Хула сценисене пӗтӗмпех кунта халь ҫӗклеҫҫӗ кирпӗчрен. А Иван Иванович каларӗ, ӗлӗк юманран тунӑ ҫавсем, юманран тунӑ терӗ. Вот апла пулас ҫак йӗркесене каласа хӑварас килет. Юман вӑрманӗн кашласа, ҫӑка ҫулҫин ҫуталса, янратӑр Чӑваш Ен сасси, пулни, пуррийӗ, пуласси. Петӗр Хусан каласа хӑварнӑ пекех ӗнтӗ, чӑннипех те, эпир пур, пулнӑ та, пулатпӑр та. Мӗншӗн тесен пирӗн ӑшра тапса тӑрать ҫавӑн пек хӑват. Эпир ҫав хамӑр чӑнах та хӑватлӑ пулнине ҫак пысӑк ӗҫе туса пӗлтеретпӗр пӗтӗм тӗнчене. Юрӑ-ташӑпа савӑнса никӗс пӑттипе сӑйланнӑ хыҫҫӑн кунта вӑй хуракансем ӗҫе пикенчӗҫ. Кӗҫех ҫураки пуҫланнине шута илсе Хусанкай ячӗпе хисепленекен хуҫалӑхра кашни кунпа тухӑҫлӑ усӑ курма тӗллев лартнӑ. Хулашӑн малти стенине ҫуллаччен туса пӗтересшӗн. Умӗнчи стени 240 метр, ҫӳллӗшӗ 4 метр, стена хулӑнӑш 3 метр пулать, иккӗмӗш этажра утса ҫӳремелле пулать. Ҫавӑнпа та пӗтӗм чӑваш халӑхне чӗнетпӗр тепӗр хут ҫак ӗҫе хутшӑнса ӗҫлеме. Ҫывӑхри уяв лапамӗ пулмалли вырӑнта та пӗр чарӑнмасӑр ӗҫ вӗрет. Кӑҫал кунта утӑ уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче тӗнчери мӗнпур чӑваш пуҫтарӑнӗ. Ял ҫакӑн пек ҫулран-ҫул ҫӗкленсе пынипе вырӑнти халӑх хӗпӗртесе калаҫать. 40 пӳрт лартса пачӗҫ ҫынсене, ытти ялсенчен килеҫҫӗ те вот вӗсене пӳртсем пачӗҫ, пурӑнаҫҫӗ унта. 3 комнатӑлли, туалечӗ, душӗ, шел кунта пур веҫ. Ял йӑтӑнчӗ. Ӗҫ пур, савӑнас килет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.